Hard worker. All work, no play. Hä? Nein, also gestern haben wir genug gespielt. Sicher so. Gegessen, gesoffen. Ja, jetzt wird es ausschwitzen. Bevor die Sonne kommt. In diesem schönen, wunderbaren Wetter da. Parigi Trieste. Oh. Heute wird das Dach demontiert. Das Ganze wird demontiert. Verschwindet. Ja. Es hat sogar schon sehr guten Kaffee gegeben. Wir haben alle sehr gut geschlafen. Also was will man eigentlich noch mehr? Nein. Ja? Was will man eigentlich noch mehr? Das ist übrigens der Dominik, das Helfer vom Tag. Und natürlich ist mein Vater auch wieder dabei. Herrliche Geil. Super, ich bin zum Filmen und David ist am Schleppen. When I was a little boy, I liked to catch the rain. Für die Wanderer, weißt du, die können bei uns Wanderbau? Ein Wanderbau. While people all around my town watched Die Peterli-Boxen sind einfach für alles gut. Das geht nachher zu der Verbrennungsanlage runter. Genau dort hin. it flow right down the drain. But 'cause our little shed in the bush wasn't on the main, the only Also da fehlt etwas, da fehlt ein Dach, Dominik. Was hast du mit meinem Dach? Was hast du mit meinem Dach gemacht? Was haben wir mit dem Dach gemacht? Hey, Das wird jetzt noch spannend. Da sucht jemand ein neues Zuhause. Water we had to use was in a tank or from the rain. 'Cause there's no such thing as waste. Only stuff in the wrong place. No, there's So, schauen wir. Damit der Colin noch mal etwas von Knotentechnik hat. Machen wir der gute Samariter. Schläufli drüber, Schläufli rein, unten durchziehen, fertig. No such thing as waste. Misusing water's a disgrace. Moved to the city, rented a house on my way to buy a bed. Saw one lying on the side of the road, so I took that. Streng haben sie es, die zwei. Richtig streng. Ja, genau. One instead. Also found a fridge, a couch, and a big old plasma screen. And the biggest pile of thrown out stuff. So, jetzt sehen wir den Colin, wie er mal ausnahmsweise ein bisschen etwas arbeitet. Wie tut man da die Kamera wenden? Siehst ich und Technik, oder? Ja, er schafft mal wieder etwas. Und er macht es gut. Ja. Teil X, wie viel vom Abbruch. Heute in Paradies in Trieste. That I had ever seen. But there's no such thing as waste. Oh no. Only stuff in the wrong place. Yeah. That's right, there's no such thing as waste. That old landfill is a So, Tommy, wenn wir mal schauen, was die Männer da machen. So, das letzte Stück muss runter. Gehen wir. Eins, zwei, drei. So, jetzt entspannt. Eins, zwei, Drei. Oh. Disgrace. So, zum Abschluss. So sieht das Gartenhäuschen jetzt aus. Und für jeden, der bis jetzt immer regelmäßig geschaut hat, der weiß jetzt genau, wieso das ganze Holz dort liegt. Und da ist das Gartenhäuschen gestanden. Ich glaube, das gibt auch noch ein bisschen Arbeit. He? Hey Jungs, ich wollte Danke sagen. Ohne euch wäre es nicht gegangen. Hey! I got a beer. Ja, da bin ich jetzt gerade. Aber zuerst, bevor ich das Bier hole, bitte liken und kommentieren. Das ist der Dave und das ist der Dominik. Telefonnummer hinterlassen, sie melden sich bei euch. Die kann man brauchen, die zwei. Die kann man brauchen. Danke, Jungs.